Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sining fappuangekku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ripatarakka itanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, karena rialatta manemmofa ajjappa-jappang, addisi-disingeng, asalewangeng, asagenangeng teppe, natopada engka hadere ri lalenna iyonro yang penuh dengan kebahagiaan. Turu mella doangengngi alena anakki duewe botting paru. Tennapodo alena anakki duewe botting paru, yalangngi assifojingeng ku Puang Allah Ta'ala, pada to assifojingenna nyawae nennia tubuewe. Tennapodo alena anakki duewe botting paru, naripancaji allubinengenna ku Puang Allah Ta'ala, allubinengeng sakinah, mawaddah, warahmah. Tennapodoi alena anakki duewe botting paru, rialangngi wija-wija yang soleh-soleha, naripabele pole riasengnge akasiasingeng. Tenriallupai massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya mancaji akkacuereng lao ri idi maneng, natopada salama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Riyolo de napawalangngi addawa-dawa papparengngerang lao ri alena anakki dewe botting paru. Saya diamanahkan, iyanaritu memberikan sambutan penghormatan lao ri sininna sumpulolona botting makkunraiye. Kuduppaiki nasaba rio rennu, deceng enreki ri bola, kupajungiki lellung pangadereng, kupaleteki ri taluttu pappakalebbi, upatuppuki ri safana, upajjulekkeki ri appang-appang, sappuru coccoreng, upakatenniki upadongko, pura ipassingkaru'nitu welarenna appanna botting buranewe, sibawa welarenna botting makkunraiye, siddi mani siri iya maneng-manengi, aja gaga nato sirampeng aja. Mengucapkan selamat datang ri lalenna onroie mase-masewe. Kemudian yang kedua, maraja lo addampeng lao ri sumpulolona pangantara'na botting makkunraiye, upalengengngi dua paleng limakku riyolo alebbiretta maneng. Mello dampeng maraja, jakkammana wettunna mappammula mabbaja-baja laleng. Gangkanna engkana makkafesse-kafesse, menre'na duta mallinuewe, pettunna adaewe, naggangkangki pada engkaki mai lisu mapparola ri bola tudangenna botting buranewe, jakkammana engka ukittimu, kebbi-kebbi mata, anre temmaddasa ri lalenna watakkaleta, taparejengengngi dampeng tu pajajianna botting buranewe, aja tatiwirengnga lisu atassalangenna, iyaro atassalangenna tasappangekka ri sanresenna kaderata, tasellirengnga ri yawana tudangetta, senge'i simata jaru nabali sengettokki nato sipuppureng lino, nasaba tomatoanna botting buranewe narapang memengmi tu alena cebbe, namoni cebbe, narekko to mapanre majettaki massiorengngi peppa'i makkalu. Kemudian yang ketiga, mengucapkan terima kasih maega-ega lao ri sininna sumpuloloewe bali bola semuanya yang tidak bisa disebut satu persatu. Degaga nulle mpalekekki dua pajajianna tu tomatoanna botting buranewe. Sangadinna paddoangeng Puang Allah Ta'ala mpalaki deceng degaga paggangkanna. Sining puappangekku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Nariattamaini ri lalenna addawa-dawang bicara papparengngerang ri alena anakki duewe botting paru. Engkana siddi riwaya makkeda, nigi-nigi tau mallubinengeng nasitangnga iyatu wettuewe, napaturungngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lao ri okkotu tau mallaibinengengnge sitangngae. Narimakkuannanaro na botting burane botting makkunraie, assamake gare natangngai beneta sibawa lakketta natangngai, Nak. Ya, pandanglah dengan penuh kasih sayang. Aja sana mualai, aja sana mualai. Tangngai matteru, tangngai matteru. Tangngai, Nak, emma iya lomu, Nak. Emma, tangngai, Nak. Aja mualai. Aja mualai, Nak. Tangngai, Nak. Ya, tangngai, Nak. Aja mualai. Niga kira-kira mapereng? Satu, dua, tiga. Oh, ternyata makkunraie, jamaah yang dirahmati Allah, masiga lemas. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, turu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri wettu sitangnga. Narimakkuannanaro botting makkunraie, iyekko baja sangadiewe, Nak, natangngako lakkaimmu, aja lalo, Nak, naidi pammulang malai pattangngata pole ko lakkaitta. Madosaki idi makkunraie. Iyekko natangngako, Nak, lakkaimmu, iye topa mubaja tangngai, bebbepi elona mitako. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkadasi iyewe siddiewe riwayat, nigi-nigi to mallaibainengeng sikatenni lima iyatu ri wettuewe, maka digugurkan dosa-dosanya di antara keduanya, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Narimakkuannanaro coba-coba gare sikatenni limaki gare. Lima kanammu na masing-masing ya. Oh, Masya Allah. Ai, makalasi botting burane makko iya he. Ya, sudah, Nak, ya, tolong dilepaskan, nanti malam dilanjutkan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Tapi ingat, pengantin laki-laki, Nak, kau ingin tenang kehidupanmu, ingin tenang dalam berumah tangga. Satu, tolong pengantin laki-laki jangan cepat cemburu buta. Begitupun juga pengantin perempuan, jangan suka berburuk sangka kepada suami. Ketika suami berangkat meninggalkan rumah, pergi mencari nafkah, jamaah yang dirahmati oleh Allah, maka dipesankan, tolong, tolong diamalkan. Kalau kita keluar rumah, jangan lupa baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Siapa yang membaca ini ketika keluar dari rumah, maka empat jaminan Allah hari itu. Yang pertama, Allah jamin, Allah berikan rezeki dengan penuh keberkahan untuk kita sekeluarga. Allah jauhkan kita dari segala mara bahaya. Allah jauhkan kita dari godaan setan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan apa yang kita inginkan dan apa yang kita mau selama itu hal kebaikan, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat jaminan Allah. Maka dari itu, tolong pengantin laki-laki jangan suka cemburu buta, tapi ketika kau amalkan itu, kau selalu baca Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah saja Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka kita hamba-hambanya Allah harus pengasih dan penyayang. Maka dari itu, pengantin laki-laki, tidak ada yang bisa mengalahkan kecemburuan seorang wanita. Dalam sebuah penelitian, ketika perempuan cemburu, maka dia tidak bisa membandingkan mana air laut, mana air sungai, mana gunung, mana daratan, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Saking bahayanya itu perempuan ketika cemburu. Sifat yang paling tidak disukai oleh seorang perempuan, sifat kaminang nacacca iyatu nak makkunrai, yaitu dibohongi. Kau gantengmu sungguh luar biasa. Saya mau katakan Cina, bukan Cina, karena hidungnya melebihi kapasitas mancungnya, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ganteng, alhamdulillah. Tapi ingat, apa gunanya tampan suka selingkuh? Apa gunanya tampan suka janji-janji manis? Begitupun juga cantik istrimu. Apa gunanya cantik de nisseng mabbissa pennewe? Toli TikTok mi najama, nadokoi lakkainna. Engka jelloka makkeda ustaz e madoko. Yapo iya tania bene dokoika. Lorong memeng ma jamaah ya. Pede lorong apa pede mabbuka onna macawa. Masya Allah, engka manengi mubba pangonrana ju colo e onna koro. Awe. Iye, alhamdulillah. Jamaah yang dirahmati Allah. Maka pengantin perempuan ingat, kalau engkau tidak ingin dibohongi oleh suamimu, perempuan tidak mau dibohongi oleh laki-laki, tolong jangan banyak bertanya. Ko ciaki ibellai iyaro idi makkunraie, ajja mumega kutana. Ipadanni makkada terlambakka engka gara-gara sabballe-balle ko nawita ko sigande pabbaju pute, mabale makkutana ko missengngi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Kemudian, nah, pengantin laki-laki, ingat, ganteng, cantik istrimu, jaga baik-baik itu. Allah sudah berikan amanah, pernikahan ini adalah amanah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Salah satu tanda kebesaran Allah, ri siddiewe tanra-tanra kuasangenna Puang Allah Ta'ala, pada engka maneng ko tu mennang ri pallebunengeng, sarekkuammengngi na pada engka monro mappassau kininnawa, nanyameng-nyameng pappeneddimmu. Ketika suami marah, istri diam. Ketika istri mengamuk, suami diam. Saling mengerti, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ingat, pengantin laki-laki, tidak turun hujan kalau tak mendung. Perempuan tak marah, tak ngambek kalau tak ada masalah. Perempuan tak cerewet kalau tak ada masalah. Istri siapa sih yang tidak marah? Anak kita sudah tiga. Saya rawat engkau ketika kau sakit. Saya pijit-pijit engkau. Saya selalu mengerti ketika engkau terlambat pulang, wahai sang suami. Tega-teganya hatimu. Sudah menjelang empat anak saya mau lahirkan. Tega-teganya hatimu. Kau selingkuh dengan seorang wanita pelakor. Tidak bisa disalahkan wanita pelakor. Tidak muncul wanita pelakor kalau tidak ada laki-laki kotor. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Betul tidak? Betul? Betul. Maka jaga diri masing-masing, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nak, pengantin perempuan ingat, jangan miliki sifat ini. Misal mabbasa Ogie na, botting makkunraie, aja lalo mappunnai sifa'na makkunrai manipi'e cilla'na. Nigi-nigi makkunrai manipi cilla'na, ciri-ciri makkunrai keddi, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iye tomi makkuae. Nigi-nigi makkunrai malebba cilla'na, ciri-ciri makkunrai pakkoja-kojang. Iye tomi makkuaewe. Iye tomi makkuae. De'sa gaga malebba cilla'na kuaewe he. Pekke'mi, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ketiga, aja lalo na mappunnai sifa makkunrai malampe'e bulu-bulu matanna, fa bulu mata palsue maneng nakenna. Iye tomi makkuae. Magero makkunrai kakita-kita. Bali bolana melli oto baru alena mabbarasanji. Bali bolana duppa gaba alena menre dacinna. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' me mulai. Asal lo ko meningkat, jangan selalu baja curiga. Apa ko menre da alena toli tau elo murusa, mappakko mitu najama, nappakko, mappakko, mappakko, na madeceng, maga, maga. Au, sogini tau ede engka mobuku iko kasi-asi toli baca manengi susunna coko sutradara. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tona mappunnai sifa makkunrai malampe bulu-bulu kaleba'na. Magai napoji maddokko daging kong kacara natiwi lisu. Jamaah yang dirahmati Allah. Iye tomi makkoe. Tapi engka seddi riwayat makkeda, taparjenga kada apa, Bu? Ibu, jangki tersinggung, Bu, di. Engka seddi riwayat makkeda, Anre kaminang maka ja, iyanaritu anrena pappabbottingnge. Agaro makkeda manengka maja, onro jana iyatu anrena pappabbottingnge, madosaki narekko de' nianre nappa medde, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tolong, kalau ada yang video, jangan dipotong itu. Apa amanna si tappang kasi penre napotong makkeda anrena maka ja, maja anrena pappabbottingnge, nappa de' nala sambunganna. Ah, sambunganna iyaro onro jana madosaki ko de' to manre. Jadi anre laloki jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ko de' tulle manre mega dokkoi lesu, padangi punna gau'e. Akkanto-kanto ko menre ke meoki majjama he, kada massimaka he. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu na, aja to mappunna siba makkunrai malampe e bulu-bulu bitina. Deba bajang essoewe seppuloni lella bola nasanra makkita utu. 10 utu nuno, 10 to nacarita jana. Ita naseng anakna yanu botting itu masiga, naseng mamissengi, naseng mallisoi. Naseng mamisseng mallise, naseng, "Oh, indo'na mopa riolo, mate bati leda." Nacau ule'-ule' panasae. Naseng mamissengngi, naseng, "Ambo'na mopa riolo paccanringeng." Naseng mamisseng paccanringeng ambo'na, naseng iya korbanna. Ah! La kurang. Masya Allah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri dan keluarga siksaan api neraka. Terakhir, pengantin laki-laki, Nak, ingat, ketika masuk di kamar, minta baik-baik sama istri. Baca ketika masuk kamar, mulai kaki kanan, Nak. Apa dibaca? Assalamualaikum ya, assalamualaikum ya Babar Rahman. Pengantin perempuan menjawab dalam kamar, "Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin." Biasa tu na istri, ngambek-ngambek, naseng, "Tidak mau kan?" Cai, saya tuli cai, naseng, "Cai apa? Sakit ya?" Pokokna ko tanggung resiko, resikomu merasakan sakit. Maka jalani mi. Jangan menolak. Sakit atau tidaknya up to you. Terserah Anda. Nikmati mi. Jamaah. Ibu? Oh, Ibu. Bapak, oh, Bapak. Oh, tidak. Kurang bapak-bapak saya lihat di sini. Anak muda semua. Hebat ini anak muda. Suka dengar ceramah. Semoga sukses selalu dinda-dinda semuanya. Tuna, ketika istri ngambek-ngambek tidak mau, kita suami, gombal maki. Bagaimana caranya? Palece-palece benemu nak ko cai. Tapakatenni limanna pole monri, akkelo-kelongengi. Kabhi khushi kabhi gham, na juda honge hum. Kabhi khushi kabhi gham. Gilingngi baliwi lakkainna makkeda, "Ah." Matuanna mette to. Jaji siappoe. Jamaah. Iya. Betul? Betul. Makanya itu, ko botting malolo, ele-kele sigelli, tangasso massasai, wenni pasti sipojiwi. Aja muappallakke malolo, muappabbaine malolo, ele-kele sigelliwi, tangasso massasaiwi, wenniwi nalo nacampuruki tomatoa, massarangngi paggangkanna tu anana'e ko mappakkokiro. Iyanaro yaseng maja tomatoa, yasengnge anana ipabbene ipallakkai, yasengnge anana, anana, yasengnge anana annennakeng. Jaji ridi tomatoa toli domi mannenna, annennakko, annennakko. Aja tosi tomatoa lokkedo anana. Pengantin laki-laki, sebelum menanam, baca doa supaya bukan setan yang bercampur. Tapi tunggu dulu. Mohon maaf karena ini ceramah pengantin, tak ada masalah lah. Saya tanya-tanya. Pengantin laki-laki, magaga mona lamaru. Apa lo tu siruntu yupa? Iya, nancaji lamarupa. Magaga na lamaru, manua, nak, anu ma, kado mua, kado mana? Ah, oh, alhamdulillah. Bu, tabarejengengnga dampeng. Engka iye pura waccaramang, tellungngesso purana waccaramang, engka punna gau'e mattalipong. Assalamualaikum, ka waalaikumsalam. Gagal i caramata, Pak Ustaz. Ka aga yaseng gagal? Losiko mello memeng lise'na ampello'mu. Iye tona cedde mulisekengngi, losiko mello memeng, na purani yangelli apertamas la keddi. Iya, katonga tu ji di. Punna gau makeddi ladde to di. Yabui di mabessa muki di. Aja mena mumakkeddi aji apa, tellu jama-jama mualanga he. Mupadduppa to pole topa, mupaccarama topa, mupabbaca doa topa he. Jadi tellu lapi to tu lise'na. Amma mulisaki 150, makkada tellu, masempo ladde iya tu jamana matu. Ah, itu na, jadi engkada aga passabarenna iyaro nakkada gagal caramae, ternyata anunna uranewe madodong-dodong. Tolong. Mana kalau kitolong iko, mage lakkaimu? Mutanrang alemu madodong. Tolong, sininna lasaewe engka maneng pabburana. Iyanatu tujuanna na engka ipar, ada sepupu, engka matua nene, iyanaro tujuanna. Iyako engka kekuranganna manettuewe, to mapparengngerang, to makkuraga. Engka pabburana, assala idi uranewe madodo-dodo to manre lada beccu. Yekko genne'i sitaung manreki lada beccu na cettokkong, tanca siseng tokkokko, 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 tokkokko. Kono-konoko cettokkong. Jamaah matala Allah. Oh, baitu. Aja tosi tamuladangi aja. Konsumsi. Insyaallah. Engka memang yero anunna ro kesenna mabella. Insyaallah, Nak, baca doa ini pengantin laki-laki. Ketika mau memulai, bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Setelah itu, Nak, pengantin laki-laki, tabe, Nak, lihat, Kak. Setelah itu, Nak, ini kanan kiri, kasih dekat di situ, Nak, bacakan salawat tiga kali. Aga tujuanna? De nakenna daraute beneta, ko pura memmana, tuli malolo pulanna to beneta. Pa mega makkukkue botting malolo nappi siddi anakna, dena riseppe-selengeng makkada pega nenena, pega benena. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini, terkhusus pribadi sang pembicara. Jika ada kata-kata saya yang salah, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya, yang benar itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Anugerahi keturunan yang soleh, solehah kepadanya, ya Allah, sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jauhkan kami semua dari wabah penyakit yang tidak bisa kami hadapi, ya Allah. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Nun wal qalami wa ma yasturun. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.